Ես եմ բարի հովիվը, բարի հովիվը իր կյանքը կու տայ ոչխարներուն համար։ Իսկ վարձկանը, որ հովիւ չէ, եւ ոչխարներն ալ իրենը չեն։ Երբ կը տեսնէ, որ գայլը կու գայ, կը թողու ոչխարները եւ կը փախչի։ Եւ գայլը կը յափշտակէ զանոնք ու կը ցրուէ, քանի որ ան վարձկան է, ոչխարներուն համար հոգ չըներ։ Ես եմ բարի հովիւը, կը ճանչնամ իմիններս եւ կը ճանչցուիմ իմիններէս։ Ինչպէս որ Հայրը գիտէ զիս, ես ալ գիտեմ Հայրը, եւ իմ կեանքս կու տամ իմ ոչխարներուս համար։ Ես ունիմ նաեւ ուրիշ ոչխարներ, որոնք այս գաւիթէն չեն, զանոնք ալ պէտք է այստեղ բերեմ, եւ իմ ձայնս պիտի լսեն, եւ պիտի ըլլան մէկ հօտ եւ մէկ հովիւ։ Եւ ժողովուրդ հայցենք ի քեզ Տէր բարեգութ, ննջեցեալ զնաբարոյ ընկալ զմեզ նորին լուսոյ։ Աստված, արա հանգիստ և ողորմություն, և մեզ մեղավորածս շնորհյաց թողություն հանցանաց։ Եվ եւս խաղաղության զեր աղաչեսցուք, վասն հանգուցյալ հոգւոցն աղաչեսցուք, ըսփրկիչն մեր Քրիստոս, զի ըստ նոսա ընդ արդարս ընթասեսցե, և զմեզ կեցուցցե շնորհի ողորմության յուրո, ամենակալ Տեր Աստված մեր, կեցո և ողորմյա։ Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, հիշյա Տեր և ողորմյա, Քրիստոս որդի Աստուծո անոխակալ և բարեգութ։ Գթա քո արարչական սիրովդ, ազգիս հայոց համորեն նահատակաց և ննջեցելոց, և մասնավորապես եկեղեցւոյ Սուրբ Սեղանու սպասարկող Փանին Կենաց քարոզչին, երանաշնորհ Տեր Թադեոս արքեպիսկոպոս Փյուրինացվո, և նաև եկեղեցւոյս նախկին հոգևորականաց այսօրվան Սուրբ Պատարագի մասնակցող հոգևորականներուն, սարկավագին, կիսասարկավագներուն, ուրարակիր և դպիրներուն և ներկա հավատացյալ և ուխտավոր ժողովրդին, հանգուցյալ ծնողաց և բարեկամաց հոգւոց լի հանգիստ։ Հիշյա ավուր մեծի Գալստյան արքայության քո, արա արժանի ողորմության, քավության և թողության մեղաց, դասավորյալ պայծառացո ընդ սուրբս քո աջակողմյան դասում։ Զի դու ես Տեր և արարիչ ամենեցուն, դատավոր կենդանյաց և մեռելոց և քեզ վայել է փառք, իշխանություն և պատիվ, այժմ և միշտ հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Սուրբ Խաչի աղաչեսցուք ըստ Տեր Հիսուսի փրկեցես մեզ մեղաց և կեցուցե շնորհի ողորմության յուրո ամենակալ Տեր Աստված մեր կեցո և ողորմյա։ Կեցո Տեր և ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, պահպանիչ և հույս հավատացելոց Քրիստոս Աստված մեր, պահյա, պահպանյա և օրհնյա, զազգս հայոց եկեղեցիս Հայաստանյայց, ևս մեզ ամենեսին ընդ հովանյալ սուրբ և պատվական խաչի փրկող և խաղաղության, փրկյա, ազատյա, երևելի և աներևույթ թշնամյաց, չար պատահարաց, արկածից, կործանած, մարմնական և հոգեկան հիվանդությանց, պատերազմից, սովից, երկրաշարժից, արժանավորյա գոհությամբ փառավորել, զքեզ ընդ Հոր և ընդ Սուրբ Հոգւոյ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Վասն հիվանդաց և ամենայն վշտացելոց աղաչեսցուք ըստ Փրկիչին մեր Քրիստոս, զի ողորմես դու մեզ ողորմության յուրով, և ճշմարտես դարձես հիվանդությունս հոգւոց և մարմնոց ծառայես յուրով, և կատարյալ առողջությամբ ասուցե սահմանեցնե մշտնջենավոր և խաղաղությանս, որ առաքեցավ ի Հորը, ի բժշկություն ազգի մարդկան միածին Որդին Աստուծո, Տեր մեր և Փրկիչ Հիսուս Քրիստոս, կեցո և ողորմյա։ Կեցո Տեր և ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, փարատյաց ցավս և բժշկյաց հիվանդությունս, ի ժողովրդենե քո մեր Տեր Աստված մեր, և շնորհյա ամենեցուն զկատարյալ առողջություն, նշանավ ամենահաղթ խաչի քո, որով բարձեր զտգարություն ազգի մարդկան, և դատապարտեցեր զթշնամին կենաց և փրկության մերով։ Դու ես կյանք մեր և փրկություն, բարերար և բազումողորմ Աստված, որ միայն կարող ես թողուլ զմեղս և մերժել զախտս ևս հիվանդությունս ի մենջ, որում հայտնի եմ պետք առյաց մերոց։ Պարգևիչդ բարյաց, պարգևյաց առատ ողորմություն քո ի վերա արարածոց քոց, ըստ յուրաքանչյուր պիտոյից, հորոց հանապազ փառավորյալ քովի ամենասուրբ երրորդությունդ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Hastalar ve tüm acı çekenlere büyük merhametiyle acıması ve merhamet etmesi için kurtarıcımız Mesih'e yalvaralım. Rab kullarının ruhsal ve bedensel hastalıklarını ve dertlerini iyileştirsin ve mükemmel sağlık ile herkesi sonsuz ve lekesiz yaşama erdirsin. Baba tarafından insan soyunun tedavisi için gönderilen Allah'ın biricik oğlu Rabbimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih yaşam ver ve merhamet et. Merhamet et, merhamet et, merhamet et. Ey Rab Allah'ımız, insanlığın zayıflığını ortadan kaldıran, kurtuluşumuzun ve yaşamımızın düşmanını yargıladığın güçlü haçının işaretiyle topluluğunun tüm hastalıklarını iyileştir ve herkese mükemmel sağlık ihsan et. Ey iyiliksever ve çok merhametli Allah'ımız, sen bizim yaşamımız ve kurtuluşumuzsun. Sen bizim neye ihtiyacımız olduğunu bilirsin. Yalnız sen günahlarımızı bağışlayabilir. ve bizlerden her türlü hastalığı uzaklaştırabilirsin. Ey iyilikler lütfeden, bol lütuflarını tüm yaratıklarının üzerine gönder. Böylece onlar tarafından en kutsal üçlük olan sen, övülüp yüceltilirsin şimdi daima ve sonsuza dek. Amen. Օրհնյալ Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս, ամեն։ Հայր մեր, որ երկնից ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեցցե արքայություն քո, եղիցին կամք քո, որպես երկինս և երկրի, ըսած մեր հանապազօր, տուր մեզ այսօր, և թող մեզ զպարտիս մեր, որպես և մենք թողունք մերոց պարտապանաց, և մի տանիր զմեզ ի փորձություն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայությունն և զօրությունն և փառքն հավիտյանս ամին։ Ամեն։ Սիրելի հավատացյալ ժողովուրդ, կուզեմ նաև հիշեցնել Zamanda Subsantut Kuyusu'nun hatırlandığı gün. Dolayısıyla Rumeli Hisarı'nda bulunan kilisemizin de Subsantut Kilisemizin de isim günü. Törenlere Kadasetli Patrik Hazretlerimiz başkanlığında gerçekleşecek. Aynı zamanda Հոգեշնորհ Տէր Harutyun Vartabed Damadyan Սուրբ Պատարագ sunacak. Pek çok din görevlisi oradan bulunacak. Սուրբ Պատարագ seslendirmesini de Taksim Lusavoriç Երգչախումբ tarafından seslendirilecek. Ben bu vesileyle, evet henüz 2 gün var, kilisemizin Perşembe günlerinden sorumlu երաժիշտի Թադեոս Ուրարագիրտևին ismini şimdiden kutluyorum. İsminle yaşa, անունովդ ապրիս։ Օրհնյալ եւ Յիշնացու ողջույն երթա խաղաղությամբ եւ Տեր Հիսուս եղիցն ձեզ, ընդ մեզ եւ ընդ ամենեսինդ։ Ամեն։